O Kāne ia o tawahine he la o Kāne hanau i te auau pō ele ele o wahine hanau i te auau pō ha hoʻoha ki kai hoʻoha tauka hoʻoha te wai hoʻoha te mauna hoʻoha ka ponu au ai ai a ulu dana lau e au ni o ni olo talau pai o o i talau palai ali hanau o po ele ele ke kan no ia e po hai vai hanau ta puata hanau tai hanau ka ū ka makua puka kana ke he hū lele lele hanau ka peʻelua ka makua puka kana ke he pulele hua lele hanau ka naunau ka makua puka kana ke he pinau lele hanau ka unia ka makua puka kana ke he uhini lele hanau ka naio ka makua puka kana ke he nalo lele hanau ka hualua ka makua puka kana ke he manu lele. Ua puka mai nā naonao mauli ao honua i o kikilo he 2 miliona makahiki i hala aku nei. I ia mau lā, he 16 kaukani ʻano lāhulu naonao ʻokoʻa a he 10 kiliona o lākou pākahi a pau. ʻO ka hōʻiliʻili o nā naonao ka 5% o nā kōpū mea ola ma kēia honua nei ʻo 20%. ʻAno like me ka lāhui kānaka, ua ola pono ka lāhui naonao ma muli o ka laulima. Pohō wale hoʻokahi naonao, akā, ikaika ko lākou ʻākoʻakoʻa ʻana a hoʻokō lākou i ka hana kupaianaha. No kekahi ʻano naonao, kūkulu lākou i nā pūnana lepo nōhihi. Kūkulu lākou i nā wahi noho, hānai i ka holoholona, mahi i ka ʻai, a hoʻoulu i ka pilina noho like kekahi i kekahi. Hoʻolaʻa nā naonao i ko lākou ola no hoʻokahi mea nui wale nō. He mau pūʻali koa ka hapanui o lākou. He mau kūkulu ka hapanui o lākou. A hoʻokahi a lākou mōʻī wahine e hānau ana i nā pio hē, a he mau mea hānai pio hē. Huakaʻi nā naonao i nā lālani he 2 a i ʻole 3 mika. I ka hahai holoholona lākou e holo ai i ka lālani, he 100 mika ka lōʻihi. Nui nā mika ma lalo iho ka honua o nā noho naonao, a noho nā naonao he miliona i loko. Eia hoʻi, ʻo nā pūʻali kaua ka hapanui o nā naonao i ka pūnana. Inā poʻipū ʻia ka pūnana, kāhea pouli ana nā naonao a pau i kūpale kaua i ka pūnana a me ka mōʻī wahine a me nā pio hē. I nā lā a pau e hakakā nei nā naonao pūʻali kaua no nā makahiki he 1 miliona a ʻoi. No nā naonao pūʻali kaua, he mea nui ka hoʻouka kaua ʻana. Ua hānau ʻia ka naonao pūʻali kaua no ke kaua ʻana a me ka hakakā ʻana. He 200 ʻano lāhulu ko ka naonao pūʻali kaua. Ke ʻākoakoa maila nā naonao pūʻali kaua i kekahi hui nunui loa, hiki iā lākou ke pepehi a make i 500,000 ʻenemi ʻē aʻe i hoʻokahi lā wale nō. ʻO ka hana maʻamau ka hoʻokū kaua i ka naonao, na lākou nō e pepehi a make i nā ʻēlala a me nā mūkolohonua a pau i ka nāhai ʻana. Hiki nā naonao pūʻali kaua ke pepehi i nā mū like ʻole, nā mū kolo, a me nā mū lele. E pepehi ʻia ana kekahi a lākou e nā hope ʻō ikaika loa. Akā, holopapa ʻia nō i nā naonao he nui nā helu. ʻO ka mea hoihoi ke kaua ʻole o nā naonao pūʻali kaua me nā naonao pūʻali kaua ʻē aʻe. Inā ʻike lākou i kekahi i kekahi, huli kua lākou a hoʻomau lākou me ko lākou hana. Ke pae nei nā pūʻali kaua i kekahi noho naonao ʻē aʻe, hakakā lākou. ʻAihue ʻia nā piohe e nā naonao pūʻali kaua. Ua hoʻoliliowelo nā lāhulu naonao ʻē aʻe ma muli o ka makaʻu loa o nā naonao pūʻali kaua. Inā piʻi lākou ma ka uku hewa, neʻe lākou me ka hāpai ʻana o nā piohe. Kūʻēʻē wale nā nonanona like ʻole o ia honua nei. I nā lā a pau e hoʻouka kaua ai, e hakakā ai, a e hoʻokomo ʻino ai i nā naonao kekahi i kekahi. A nui nā mākaʻu a kūpāpaʻu ahulau he miliona a ʻoi. Hakakā lākou i ka hoʻouka kaua. Nahai ʻia nā māhele kino e nā ʻenemi a nahai ʻia ke poʻo mai ke kino. No nā naonao o ka honua nei. Ua hoʻouka kauā lākou i nā lā a pau. I nā wā a pau. A i nā wahi a pau. No nā naonao kilakila. Mau nō ko lākou ola i ka honua nei. Pae ka lupalupa mai o ke keiki a mahi pono ʻia kona wahi e hoʻonaʻauao ʻia ai, pēia e mau ai kona ʻimi naʻauao ʻana me ka hialaʻai a lilo ai hoʻi ʻo ia i mea nāna e alakaʻi i ke kaiāulu ma ke ala e paʻa mau ai nā ʻike a me nā loina o ko Hawaiʻi.